Ahakoa 15 noiho ngā tau o Te Haumi Maxwell o Te Arawa, kua tau kē ngā whakaaro o ngā kaiwhakahaere hākinakina o Ahitereiria, tērā te wā ka eke ia ki te tino taumata o te ao mō te kauhoe. Ia rā, ia rā mō te iwa tau e kauhoe ana a Te Haumi Maxwell ki te whai i tōna nei moemoeā, arā kia eke ai ia ki nā taumata toa mō te kauhoe. So we had nice fast stroke rate then. My idol is Ian Thorpe but I aspire to swim like Michael Phelps, you know, try to be diverse in everything that I do. Ahakoa e whitu noa nā rā o te wiki, ki a Te Haumi e iwa kē nā wāhana i te wiki e whakapakari ana ia kia eke ki tēnā taumata. He has the hunger, yeah, very much. Yeah, he's um, very driven and, and focused and they're, they're personal goals. He sets himself objectives, not necessarily to beat someone, but where he wants to be, and, that, and that's excellent. 1050 nā tama tāne kei konei e kura ana. I kuraina hoki a Kīngi Tūpou Whāōtonga ki konei, me ētahi ingoa rongonui o te ao whutupōro, a Nick Farr-Jones, a Phil Kearns, me Lockie Turner. Neke atu i te 22 mano tāra te utu mō ia tauira ki te haramai ki tēnei kura ia tau. Nā, kua kitea te wāriu o tērā pūtea e ahu mai ana i a Te Haumi. My main goal is to go to the Olympics, of course, in 2012. But um, I've got a lot of smaller goals coming up. Um, next month I have uh, state championships where I'm hoping to do some, some fairly good PBs and see how I go in that. And then next year I've got a lot of tours. He really prepares himself and is very diligent and committed to the, to, to the swimming and to his schoolwork as well. I tēnei wā e rima nā metara koura me tētahi metara rauwhero, ko ia hoki te kaikauhoe tere rawa i te ao mō tōna reanga. Well, right at the moment, compared to everybody else, I'm not that good. But um, I try to enjoy my uh, achievements as they come, but I'm always trying to stay focused and uh, keep my head uh, down, keep my head down and, and leveled and everything. I'm always focused on the next goal. Mā te noho i roto i te whakaiti, kei reira pea ka taea e te haumi te titiro whakamua ki tōna wawata, ki te uru atu ki nā taumāhekeheke 2012 ki Rānana. Rāpaera Tāwhai mai Poihākena mō te Karere.